Askïkipan taqinitaki, kunjamaskaptasa, jichhürutakax fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masurux Primera División de Bolivia, Liga Tigo yant'äwin pä anatäwinakaw utjawayi. Vaca Díez tamax 3 gol 1-ru Oriente Petrolero tamar atipawayi. Nayrïr pä golax Vaca Díez tamatakiw purinxa. Dico Roca jupaw 9 k'athar nayrïr gol uchantanxa. Payïr gol Juan Vogliotti jupaw 71 k'athar uchantanxa. Ukxarux Oriente Petrolero tamatakiw nayrïr golax purinxa. Cristian Álvarez jupaw 76 k'athar gol uchantanxa. Ukampirus ukxarux kimsïr golaw Vaca Díez tamatak purinxa. Juan Vogliotti jupaw 90 k'athat, 4 k'athamp yaptatar gol uchantxarakinxa. Ukat Always Ready tamax 2 gol 0-ru The Strongest tamar atipawayi. Nayrïr gol Ederlin Reyes jupaw 90 k'athar uchantanxa. Ukat payïr gol Adrián Jusino jupaw 48 k'athar arkup pachpar uchantxarakinxa. Lionel Messi jupax Arabia Saudita markanjamak anatxani. Kunatix Messin tatapa ukhamarak khithapa Jorge Messi jupax Al Hilal taman amtapar iyawsisxiwa. Niyas aka tamax 1200 millón dólarnak pä maran Messir payllañ amtaniwa. Ukham yatiri tamnakax yatiyaskapxi. Neymar jupax Premier League yant'äwin anatxaspa. Niyas Manchester United ukhamaraki Chelsea tamax jupar contratañ munapxiwa. Ukat jichhax Manchester City tamax jupar uñkatasmacharakiwa. Ukham Francia tuqit yatiri tamnakax yatiyaskapxi. Jichhürux 20 maraninakatak mundial yant'äwin octavos de final ukaw qalltani. Niyas mä jayp'u chikatanirux Estados Unidos tamax Nueva Zelanda tamampiw Malvinas Argentinas anatañ uyun anataskani. Ukat 5 jayp'urux Uzbekistán tamax Israel tamampiw Malvinas Argentinas anatañ uyunrak anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.